бопму бултур дин башланган Кытай hükümetinin Uyghur элидики каттык саясатлары давамында yüz берип аткан вакыйгалар. Бунун зыянкечтик учурап аткан Uyghurlarning hikayelerini аңлатып келип аткан эдик. Биздин айлымыз мо, биздин хизметлерimiz сабаплык Кытай hükümetinin туткунуга, бесимиге, копал муамилесиге, хатта тен жазаларга учурап аттыды. Мен якынкы күнлөрдө техи башка каналлар аркылуу мушу биздин айледин 16 кишининки тутулганлыгын һәм тәрбиялашым мәркезиге алып кетилгәнлыгын уктум. Фақат тәрбиялашым мәркезе диде, амма буларның ичиде кесилгәнләрнең ба юклыгын дә белмәймә. Безнең кин аңлыгымыз фақат шундый 2 ай үткәндән кин, шу ярдәге сот мәхкәмәсе инымга 6 еллык камак хөкем кыпты. Шу вакытта безнең үйдәгеләр бу сот мәхкәмәсенә берип инем белән күрешүптө, күрешкәндә мен буларны кандайрак экен деп сорасам, у найт оорухлап бир тери бир устуган болуп калыпты деп шундай деди. Демек эмде бу 2 айдын ичинде шундай болуп калган болсо, эмде 6 жылдан кийин бу жерден биз сак чыкканбы, чыкманбы биз буну билбейбиз. Эмде улардын тагдири эмне болду? Буну мен акыйкатан азыр эч кандай кучура алмадым. Адам акыйкатан эндишеге салды. Апам эмне болуп кетти? Үзүмдүн айылысыдагы тагамдынки балдары эмне болуп кетти? Bu adam işengiz kemmeydiğen bir vaziyette kip kaldı bu ahvallah. Bunun için dünyada birisi çıkıp bir nem değiş gerek bununla.